Mae clychau yn Nadolig yn galw pawb ynghyd i ddathlu genedigaeth Meseia mawr y byd. Unigryw oedd y seren lewyrchodd uwch ei gryd. Gwahanol oedd yr anthem o sôn am drysor drud. Diolchwn am ei gariad sydd beunydd yn parhau, tra peri sain y clychau rhwng ddiolch yn ddiau. Y gân am wrth y geni ymledo ar ei rhawd, fel y canfyddo pobloedd bod dyn i ddyn yn frawd. Ar alwad y per glychau i fethle mawn yn llon, gan gynnig ein calonnau i Grist y flwyddyn hon. O boed i naws Nadolig, ledeini drwy'r holl fyd. Gwir heddwch fo'n teyrnasu yn rymus iawn o hyd.